Pemirsa, nasib apes dialami Ahmad Nabawi, warga Kecamatan Seberang Ulu 1, niat nak beli handphone samo kawan dewek, dak taunyo laju disiram cuko parak oleh pelaku inisial AK. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Pada saat duit kita kasih ke sama pelaku, tunggulah bentar lagi. Maksudnya tu bentar lagi nak jemputnya dulu. Iya, iya. Tapi setelah ditunggu-tunggu, tak balik-balik. Sudem campak tetimpo tanggo, itulah yang dialami Ahmad Nabawi, warga yang balek di Lorong Prajurit Nangiu, Kelurahan Tigo Empat Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang, sudem jadi korban penipuan samo penganiayaan oleh kawan dewek berinisial AK. Atas kejadian tersebut, korban direwangi keluargonyo ngelaporke ke Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi dengan harapan pelaku biso ditangkep. Kejadian dewek berawal pas korban nak beli handphone samo pelaku AK dengan caro ketemuan. Tetibo di lokasi kejadian, Jalan Fakih Usman, Lorong Jaya Laksana, Kelurahan Tigo Empat Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang, ruponyo handphone yang nak dibeli korban idak dibawa pelaku dengan alasan HP masih di rumah. Pelaku sempat minta duit samo korban. Karno idak narok raso curiga, korban ngenjuk duit ke pelaku sebesak 900.000 rupiah. Sesudem duit yang dipintai diterimo oleh pelaku, pelaku ngomong samo korban untuk nunggu karno nak ngambek handphone di rumah. Sudem beberapo jam ditunggu, pelaku AK idak muncul. Korban laju balek karno meraso kelamoan. Namun besoknyo korban nemui pelaku nanyo handphone. Dengan banyak alasan, pelaku ngomong belum biso ngenjuk handphone yang dipinta. Sempat terjadi cekcok mulut antara korban samo pelaku, sehingga pelaku nyiram cuko parak ke arah rai korban, sampai korban ngalami luko motong di rai samo badan. Kronologinyo cak mano tu, Kak? Pacak. Masalah HP tu lah. Masalah HP tu. Beli berapa HP tu, Kak? 900. HP apa tu, Kak? Samsung. Oh, Samsung. Di mano kejadiannyo tu? Di kampung. Kito dak tahu apo pas dio ini nemui dio tu, dio lah sudah mawa cuko para tu, cak mano tu, Kak? Dak tahu, kapan kito temui lah ado cuko para. Oh, dio lah ado cuko para di dio tu, Kak, eh. Jadi tibo-tibo langsung pas ketemu langsung mabit ke cuko para tu, Kak. Duit kito ado yang ilang? Ilang 900. Oh, yang 900 langsung diambeknyo duit kito itu, Kak, eh. Terus habis mabit itu ngambek duit kito langsung belari dio, apo cak mano, Kak? Belari. Ado ancaman lain dak selain itu, Kak? Dak katek. Apo dio make lading apo itu dak katek? Katek, ancaman nyiram inilah. Oh, nyiram itu, Kak, eh. Mak ini laporan korban Ahmad Nabawi sudah diterima oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas pidana umum Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.